Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы цы хӕдзар сыгъд, уый хуыссын кодтой дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн хыгъды. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады тыхты управленийы центры радгӕсмӕ зынгсирвӕзты фӕдыл бадзырдӕуыд абон райсом 11 сахат ӕмӕ фӕндзай минутыл. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты фыццӕгӕм зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хады зынгхуыссынгӕнджытӕ. Иуӕладзыгон хъӕдын бӕстыхайӕн ссыгъд йӕ агъуыст дӕр. Зынгхуыссынгӕнджытӕн бантыст арт ахуыссын кӕнын, фӕлӕ хӕдзар хъӕдын кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн сӕ бон не сси артӕй йӕ аирвӕзын кӕнын. В 11:55 мы были уже на месте вызова. В течение 10 минут уже была объявлена локализация пожара. На данный момент проводится разбор завалов и проливка, чтобы не произошло повторного возгорания. Строение было деревянное. Поэтому произошло такое быстрое распространение огня. То есть на каких стадиях мы прибыли, на этой стадии мы его потушили. Сейчас пока происходит разбор завалов, эксперты приедут попозже, они уже дадут оценку, из-за чего было возгорание. Президент Бибылты Анатолий карз ӕфхӕрд радта арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн коммуналон хӕдзарады министр Зӕгъойты Эдуардӕн йӕ куысты хӕстӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй не сыххӕст кодта, уый нысанӕн. Карз ӕфхӕрд ма лӕвӕрд ӕрцыд арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Гаглойты Сергейӕн дӕр. Горӕт Цхинвалы фонтан арӕзтадмӕ йӕ хъус кӕй не рдардта ӕмӕ куыст афоныл ӕмӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй не сыххӕст кодта, уый тыххӕй. Ӕмбӕлон гӕххӕттыл президент йӕ къух бафыста абон фӕндзӕм декабры. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты хъӕппӕрисӕй ӕххӕстгонд цӕуы гом хицауады проект. Уый фӕлгӕтты хицауады уӕнгтӕ ӕппӕт министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕ графикмӕ гӕсгӕ хайад исынц пресс-конференциты. Абон та пресс-конференцийы уазӕг чи уыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Отта Талионы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон та пресс-конференцийы уазӕг уыд бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты сӕрдар Джиголаты Хасан. Уый журналисттӕн радзырдта, азы дӕргъы сӕ куыстуатӕн цы бантыст саразын, стӕй цы цӕлхдуртыл ӕмбӕлынц ӕмӕ ма сын саразинаг цы баззад, ӕппӕт уыдӕттыл. Йӕ раныхасы Джиголаты Хасан банысан кодта, зӕгъгӕ, 2011 азы инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд цифрӕйон телеуынынад, афтӕ ма аст базӕйон станцӕйы арӕзтад дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Четыре антенно-мостовые сооружения – это новое строительство, а четыре на существующих объектах Ростелекома. Делали новые антенно-мостовые сооружения на горе Паук, недалеко от населенного пункта Трис, сделали 70-метровую антенно, 70-метровое антенно-мачтовое сооружение вместе с подсветкой. Если вы заметили, у нас подсветка работает уже, цифровое тоже начал работать. 70-метровое антенно-мачтовое сооружение, которое полностью охватывает город и населенные пункты Цхинвальского района, где-то около 95% охватывает. Паддзахадон радио Ир 2011 азы августы мӕй фӕстӕмӕ нӕ кусы. Джиголаты Хасан банысан кодта, зӕгъгӕ, сигнал цы передатчиктӕ дӕттынц, уыдонӕн сӕ эксплуатацийы ӕмгъуыд фӕцис. Ныр дӕуӕлӕн 102 ӕмӕ ӕртӕйыл фехъусӕн ис гуырдзиаг радиотӕй сӕ иуы. 102,3 переходит, часто переходят грузины на эту волну и друг друга мешаем. Ну, мы думаем, мы перешли на, подобрали другую частоту, мы перешли сейчас на другую частоту. Если дальше будут вот так мешать, мы, наверное, тоже предусмотрим. 102,3, значит, это выделено по Женевской конвенции грузинам. Действительно, эта частота выделена грузинам, и поэтому и жаловаться нам никуда, и просто так пойти и сказать, поговорить тоже нельзя. Но мы поэтому решили и перешли на другую частоту. Арӕх ма нӕ телекӕсджыты дӕр тыхсын кӕны, уӕлдайдӕр та районы хъӕуты цӕрджыты бынӕттон канал кӕй нӕ февдисы, уый. Мы вот только завершили строительство сети цифрового телевидения, и у нас происходили ремонтные работы, и поэтому отключали то один населенный пункт отключали, то второй населенный, потому что были восстановительные работы, и поэтому. А до сегодняшнего дня, вот с 20 числа, наверное, полностью уже закроем и по всей республике будет. Сегодня местное телевидение уже показывает. У одного показывает, у второго не показывает, то сигнал-то идет хорошо. Бывают такие случаи, когда бывает перезапуск оборудования, тогда надо телевизор заново настроить. Журналистты ма цымыдис кодта стационарон телефонтӕ фӕстӕмӕ скусдзысты ӕви нӕ, уый дӕр. Джиголаты Хасан банысан кодта, зӕгъгӕ, дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ хъӕуы, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ацы бастдзинад. Уымӕн ӕмӕ хӕххытӕ рауадзын хъӕуы Цӕгат Ирыстонӕй. 8000 абонентӕй абон кусы ӕрмӕстдӕр 1200. Ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын дӕр комитет фӕлвары ӕмӕ йыл цадӕггай бакусдзысты. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ коллективӕн базонгӕ кодта юстицийы министры ног хӕдивӕг Тедеты Ноннӕ. Уый ацы бынатмӕ нысангонд ӕрцыд президенты барамындмӕ гӕсгӕ. Тедеты Ноннӕ райгуырд 1975 азы Знауыры районы. Каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Нонна хорз зонгӕ у коллективимӕ. Уый 2001 азӕй 2009 азмӕ куыста юстицийы министрады законады ӕмбӕстӕгтӕн барадон информаци хъусын кӕныны ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты хайады сӕргълӕууӕгӕй. Лалыты Залинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Тедеты Ноннӕйӕн йӕ сӕрмагонд ӕмӕ профессионалон миниуджыты фӕстиуӕгӕн хорз ном ис коллективы ӕхсӕн. Ног снысангонд хӕдивӕг йӕхӕдӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта юстицийы министрӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цы хӕстӕ йыл сӕвӕрдтой, уыдон ӕххӕст кӕндзӕн цӕсгомджынӕй. Дзабиты Султан ӕмӕ Пӕрӕстаты Александр хорзӕхджын ӕрцыдысты республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады грамотатӕй. Ахӕм хорзӕхтӕ кадетты скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн лӕвӕрд ӕрцыд къухы гранатӕй фадин ссаргӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ раст архайдтытӕ кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Дыууынӕстӕм ноябры кадетты иу къорд ӕфснайдтой Цхинвалы районы Хеиты хъӕуы суадоны алыварс. Гранат ссаргӕ кадеттӕ сӕ ахуыргӕнӕгимӕ ӕвӕстиатӕй бадзырдтой уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ. Молодцы, конечно, что обратились в МЧС сразу, а главное, что вы сами ее не трогали. Это самое важное бывает в этой ситуации. Обычно мы, наши сотрудники ходят по школам и рассказывают правила поведения при обнаружении взрывоопасных предметов. Это самое главное в этой ситуации. Потому что то, что произошло, могло принести большое несчастье и для республики, а еще больше в ваши дома. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры информацион рауагъдты. Нӕ республикӕйы рейсон автобустӕ зымӕгмӕ сты цӕттӕ, банысан кодта транспортон управленийы директор Дудайты Альберт. Управленимӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлы ӕмӕ сӕм дарддӕр сӕ куысты фӕдыл цы плӕнттӕ ис, уый тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Ныртӕккӕ автотранспортон управленийы цы транспортон фӕрӕзтӕ ис, уыдон се ппӕт дӕр цӕттӕ сты зымӕгмӕ. Сӕрдыгон цӕлхытӕ ивд ӕрцыдысты зымӕгӕттыл. Афтӕ ма нӕхъӕн республикӕйы территорийыл дӕр ивд не рцӕудзӕн иунӕг рейс дӕр. Нӕ фӕнд кӕнынц билеты аргъ фӕфылдӕр кӕнын дӕр. Управленийӕн кӕд проблемӕтӕ цъус нӕй, уӕддӕр архайынц сӕ иуварс кӕныныл. Сӕйрагдӕр у транспорт зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕххӕст кодтой ӕнтыстджынӕй. Абоны бон шы хъӕуты рауарыд, иу шы хъӕутӕм нын нӕ автотранспорт сӕттӕ. Уый тыххӕй ма куыд дарддӕр афтӕ митуарӕнтӕ вӕййын бойдон чи рагосӕгдар райдайын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стырдӕр митрвӕрын бойдон сезоны мидӕг. Мӕн сӕ сӕттӕгон сӕ сӕлхтӕ ивгонд сты, техникӕйӕн хӕлд кӕсыд уыдон басӕлтӕ кодтам. Абоны бон нын Къуайса дӕр, Знауыр дӕр, Чысангоммӕ дӕр нын шы техникӕ кусы, уыдон нын сты сӕлхӕй дӕр, сӕ технический составы дӕр хорз уавӕры. Басӕттӕ сӕ кодтам рагосау, афтӕ къуыри размӕ сын сӕлхӕй дӕр нӕвӕлласын кодтам, ӕмӕ мӕн ашы бонты, мӕн ашы уарынтӕ куыд райдыдтой, афтӕ сын иунӕг сӕ сӕлхытӕ фӕног кодтам. Цӕгат Ирыстонмӕ цы автобустӕ фӕцӕуы, уыдоны зымӕгмӕ раджы бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Дудайты Альберт нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сын проблемӕтӕ ис горӕты иуӕй-иу маршруттимӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр баст сты автобусты ӕрлӕууӕн бынӕттимӕ. Шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ фылдӕр хатт кӕрӕдзи нӕ бамбарынц. Кӕд автобустӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ арӕзт ӕрцыд, уӕддӕр бӕлццӕттӕ автобустӕ бауромын кӕнынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты, ӕмӕ ацы хъуыддаг та ӕндавы автобусы техникон уавӕрыл. Шофыртӕн у зын уавӕры сӕвӕрын, чи ма нӕ автотранспортыл кусӕг адӕм чи сты, ма автотранспортыл чидӕриддӕр змӕлы, мӕцыл архаймӕ распаши кӕн чудун сӕ ӕппынӕдзух фӕуромын чаущ остановкӕты раз. Мӕнӕ автошофыртӕн, нӕ автобусшофыртӕн зын вӕййы остановкӕмӕ балӕууын. Стӕй адӕммӕ дӕр ма курӕг дӕн, цӕмӕй остановкӕтӕ ӕвӕрд кӕмдӕриддӕр ссыдис, цӕмӕй гӕнӕн уӕвгӕй хӕдзарӕй рахызтӕ ӕви дӕ куыстуатӕй рахызтӕ, дӕм ӕввахс кӕцы остановкӕ, уырдӕм балӕууай ӕмӕ уым банхъӕлмӕ кӕсай дӕ автотранспортмӕ. Автобаркӕн нӕ фаг кӕны ног автобустӕ дӕр. Зӕрӕдтӕ арӕх хӕлынц ӕмӕ сӕ ӕппынӕдзухӕй фӕхъӕуы цалцӕг кӕнын. Хицауад фӕнд кӕны ӕппӕт ӕхсӕнадон транспорты фӕрӕзтӕ ног хӕрзвадат автобустӕ ӕмӕ маршруткӕтыл баивын, фӕлӕ сӕ нырма хъӕуы сӕхи тыхтӕй архайын. Нус авторемонтный цехтӕ нын ис, нӕхицӕн слесортӕ ис, нӕ гаражты дӕр уым сты, нӕ слесортӕ дӕр уым кусынц. Мӕнӕн гӕнӕн уӕвгӕй, нӕ фӕрӕзты сывӕн бодяви аразӕн бынаты. Кӕд нын исты уӕззау хӕлдгонддзинад ӕрсӕмбӕлд, аласӕн фалӕмӕ, кӕд нын исты хай нӕ арӕн бынаты кӕнӕд Цӕгат Ирыстон, уӕд ӕй дарддӕр бынаты ныззакъаз кӕнӕм, мӕнӕ ӕргир ӕрвитын байдайынц. Ацы аз конд не рцыдысты ног маршруттӕ. Ӕппӕт куыст дӕр ӕххӕст цӕуы зӕронд маршруттӕм гӕсгӕ ӕмӕ стабилонӕй, куыд горӕты, афтӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр. Четкъуты Регина, Коцты Аидӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ирыстоны интеллигенцийыл ӕрцыд стыр зиан. Йӕ цардӕй ахицӕн адӕмон нывгӕнӕг Бежанты Вадим. Вадимы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, нӕ дуджы иу лирддӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу Бежанты Вадим. Нӕ исӕн къорд Вадим Михалы фыртимӕ фӕстаг хатт фембӕлд Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны дипломон куыстытӕ хъахъхъӕныны рӕстӕджы. Уӕд-иу уый алы студенттӕн дӕр ссардта зӕрдӕмӕ хъаргӕ арфиаг ныхӕстӕ, дзырдта сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры царды, цыма йӕ хъысмӕт зонгӕ кодта, уыйау ӕй фӕндыд студенттӕй алкӕй зӕрдӕйы дӕр хӕлар, лӕмбынӕг ӕмӕ уарзӕгой адӕймагӕй баззайын. Вадим Михалы фырт ӕнӕуый дӕр уыд ахӕм адӕймаг, ӕмӕ афтӕмӕй бахъуыды кӕндзысты йе мгӕрттӕ, йе мкусджытӕ, ахуыргӕнӕг, ӕмгар ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр цӕвиттойнаг. Фыццагдӕр, куыд адӕймаг ӕфтауди, тынг хорз адӕймаг. Хорз адӕймаг алчидӕр ӕй зоны, сӕ мидӕг вӕййын бады макӕй баджиздор, макӕй фӕриссын кӕн, макӕй бафхӕр, макӕй бахъыгдар. Йӕ уыди йӕ алы хабар дӕр уыди ӕрмӕстдӕр хӕй мидӕг сӕмӕй макӕй баджиздор, хорз сорды мидӕг афтӕ йӕ сорт кӕна. Уӕздан адӕймаг уыди, хорз нывгӕнӕг уыди, аргъ кодта алчидӕр бирӕ уарзта. Алкӕимӕ дӕр йӕхуыдтӕг дӕр ӕмӕ уыдон дӕр иууылдӕр уыдысты мӕнӕ нывгӕнджытӕ, йемӕ ӕнувыд хъазӕгой уыди. Йе мгӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ Бежанты Вадим хӕст уыд ӕцӕг ирон адӕймагмӕ райгуырӕн бӕстӕйы патриотмӕ цы миниуджытӕ вӕййы, уыдонӕй. Йӕ нывты иуылдӕр ӕргом ӕвдыста ирон адӕмы цард, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ мидварн. Ӕз афтӕ зӕгъӕм, мӕ нывгӕнӕг куы ссарын боде, йӕ почерк ме уже куы райдайын боден зонын мӕнӕ йӕ нывтӕм гӕсгӕ мӕнӕ хӕви хӕви уӕд уже ӕз афтӕ зӕгъӕм, мӕ нывгӕнӕг шыдӕр стыр бынат бацахста аивады къӕпхӕнты мидӕг. Ирон зинад ӕвдыста йӕ алы ран дӕр, алы куысты дӕр ирон зинад, мӕнӕ ирон адӕмы сӕрд. Адӕмон нывгӕнӕг Ямала тынгдӕр куыста йӕ ӕрмадзы Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы бӕстыхайы. Ацы бынаты ныссис йӕ дыккаг хӕдзары хуызӕн. Сахатгӕйтты дзы бадт ӕмӕ ныв кодта ӕнафӕттӕм. Йӕ фӕстаг куыст куывд баззад фӕнкъусӕй. Цардӕн бамбарӕн нӕй, иу къуыри мидӕг не хсӕнӕй ахицӕн дыууӕ гениалон нывгӕнӕджы, дыууӕ ӕмгары, дыууӕ ӕмхъӕуккаджы, Бежанты Вадим ӕмӕ Санахъоты Валери. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.